Selamat datang di channel Didi Ubaidillah. Ini batang honje atau combrang. Honje ini merupakan sejenis tumbuhan rempah-rempah yang mana manfaatnya bisa menyembuhkan batuk, memperkuat sel-sel tubuh, membersihkan dan memperlancar sirkulasi darah, dan sebagai penyedap masakan. Kali ini saya ingin membuat ramuan untuk obat batuk yang mana diambil dari batang honje. Lalu honje ini kita potong-potong seperti ini, kemudian dibakar. Dibakar di atas bara api, dan kita kupas batang honje ini sampai terlihat daging mudanya. Lalu daging mudanya kita potong-potong dan ditumbuk dengan halus, lalu disiram dengan air panas, kemudian kita saring dan siap diminum. Baik guys, itu saja dari saya, semoga bermanfaat dan Allah menyembuhkan penyakitnya.